Oh Dios Todopoderoso, Padre eterno, Hijo Redentor, Espíritu Santo Consolador, Trinidad Santísima, uno y verdadero Dios, me postro ante tu divina majestad en esta hora de angustia y tribulación. Vengo a ti, Señor, fuente de toda justicia y misericordia, buscando refugio bajo tu manto protector y la poderosa intercesión de tu siervo fiel, el glorioso patriarca San Benito Abad. Poderoso San Benito, escudo invencible en la batalla espiritual, invoco tu fuerza y tu santa intercesión con fervorosa alma. Que la gloriosa luz de la Santa Cruz, faro inextinguible en la más densa tempestad, descienda ahora con poder inigualable para cegar toda mirada cargada de envidia o malicia que busque mi perdición, para disolver como niebla al sol toda sombra de conjuro, trampa o calumnia que mi enemigo proyecte insidiosamente sobre mi camino. Que sus maquinaciones y designios perversos, nacidos de la oscuridad del corazón y del rencor profundo, se enreden y se anulen en su propia confusión y caos. Que su malicia viperina se estrelle impotente contra el muro inquebrantable de tu protección divina y la gracia de Dios. Que la noche, sin estrellas, que anhela imponer sobre mi vida, sea, en cambio, la noche oscura de sus propios planes frustrados y deshechos, y que el sufrimiento perpetuo que busca infligirme se transforme en la impotencia perpetua y el silencio definitivo de su maldad ante la majestad y la justicia del Altísimo. Oh, San Benito, terror de los demonios y refugio seguro de los afligidos, por la autoridad que te fue conferida desde el cielo y por la señal victoriosa de la Santa Cruz, te imploro que intervengas con tu poder avasallador. Levanta un cerco impenetrable de oración y gracia a mi alrededor, y que toda intención malévola, toda palabra cargada de veneno, todo acto de hostilidad urdido en las sombras por mi enemigo, quede instantáneamente quebrado, silenciado y reducido a cenizas antes de que pueda siquiera rozarme. Que la noche eterna con la que sueña cubrirme se disipe ante la aurora radiante de la protección divina que tú me alcanzas, y que el sufrimiento perpetuo que maquina para mi existencia se convierta en el eco hueco y perpetuo de su propia frustración al ver cómo su maldad es desarmada y cómo la bendición de Dios florece en mi vida a pesar de sus ataques. Tú, que conoces las profundidades de mi corazón, ves la aflicción que me embarga, ves la sombra que se cierne sobre mi vida a causa de la malicia y la hostilidad de aquellos que se han levantado como enemigos contra mí. Aquellos cuyas palabras son dardos envenenados, cuyas acciones buscan mi tropiezo, mi ruina y mi desesperación. Aquellos que, movidos por la envidia, el rencor o la oscuridad, desean verme sumido en una noche sin fin, en un sufrimiento que no conozca alivio. Pero yo clamo a ti, Dios mío, mi roca,
y mi fortaleza. Clamo a ti, que dijiste, mía es la venganza, yo daré el pago. No vengo con un corazón lleno de odio, Señor, porque el odio corroe el alma que lo alberga, sino con un corazón que anhela justicia, que anhela que la verdad prevalezca y que la maldad sea detenida en su camino destructivo. Invoco en este momento la presencia y el auxilio de tu amado siervo San Benito, terror de los espíritus malignos, modelo de virtud, escudo contra las acechanzas del enemigo infernal y de sus instrumentos en la tierra. Oh glorioso San Benito, tú que con la señal de la Santa Cruz venciste las tentaciones del demonio, que descubriste el veneno oculto en la copa y que con tu oración apartaste la piedra que el enemigo puso para impedir la construcción del monasterio. Tú, cuyo nombre significa bendito, intercede por mí ahora. Poderoso San Benito, escudo invencible, en la batalla espiritual, invoco tu fuerza y tu santa intercesión con fervorosa alma. Que la gloriosa luz de la Santa Cruz, faro inextinguible en la más densa tempestad, descienda ahora con poder inigualable para cegar toda mirada cargada de envidia o malicia que busque mi perdición, para disolver como niebla al sol toda sombra de conjuro, trampa o calumnia que mi enemigo proyecte insidiosamente sobre mi camino. Que sus maquinaciones y designios perversos, nacidos de la oscuridad del corazón y del rencor profundo, se enreden y se anulen en su propia confusión y caos. Que su malicia viperina se estrelle impotente contra el muro inquebrantable de tu protección divina y la gracia de Dios. Que la noche, sin estrellas, que anhela imponer sobre mi vida, sea, en cambio, la noche oscura de sus propios planes frustrados y deshechos, y que el sufrimiento perpetuo que busca infligirme se transforme en la impotencia perpetua y el silencio definitivo de su maldad ante la majestad y la justicia del Altísimo. Oh, San Benito, terror de los demonios y refugio seguro de los afligidos, por la autoridad que te fue conferida desde el cielo y por la señal victoriosa de la Santa Cruz, te imploro que intervengas con tu poder avasallador. Levanta un cerco impenetrable de oración y gracia a mi alrededor, y que toda intención malévola, toda palabra cargada de veneno, todo acto de hostilidad urdido en las sombras por mi enemigo, quede instantáneamente quebrado, silenciado y reducido a cenizas antes de que pueda siquiera rozarme. Que la noche eterna con la que sueña cubrirme se disipe ante la aurora radiante de la protección divina que tú me alcanzas, y que el sufrimiento perpetuo que maquina para mi existencia se convierta en el eco hueco y perpetuo de su propia frustración al ver cómo su maldad es desarmada y cómo la bendición de Dios florece en mi vida a pesar de sus ataques. Padre nuestro, que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad, en la tierra
como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación, y líbranos del mal. Amén. San Benito glorioso, mira la intención perversa de mi enemigo. Mira cómo sus pensamientos y acciones buscan sembrar oscuridad en mi camino, cómo anhelan verme atrapado en una red de sufrimiento perpetuo, en una noche eterna, donde la esperanza no pueda amanecer. Te ruego, por el poder que Dios te ha conferido, que te interpongas entre su malicia y mi vida. Poderoso San Benito, escudo invencible en la batalla espiritual, invoco tu fuerza y tu santa intercesión con fervorosa alma. Que la gloriosa luz de la Santa Cruz, faro inextinguible en la más densa tempestad, descienda ahora con poder inigualable para cegar toda mirada cargada de envidia o malicia que busque mi perdición, para disolver como niebla al sol toda sombra de conjuro, trampa o calumnia que mi enemigo proyecte insidiosamente sobre mi camino. Que sus maquinaciones y designios perversos, nacidos de la oscuridad del corazón y del rencor profundo, se enreden y se anulen en su propia confusión y caos. Que su malicia viperina se estrelle impotente contra el muro inquebrantable de tu protección divina y la gracia de Dios. Que la noche, sin estrellas, que anhela imponer sobre mi vida, sea, en cambio, la noche oscura de sus propios planes frustrados y deshechos, y que el sufrimiento perpetuo que busca infligirme se transforme en la impotencia perpetua y el silencio definitivo de su maldad ante la majestad y la justicia del Altísimo. Oh, San Benito, terror de los demonios y refugio seguro de los afligidos, por la autoridad que te fue conferida desde el cielo y por la señal victoriosa de la Santa Cruz, te imploro que intervengas con tu poder avasallador. Levanta un cerco impenetrable de oración y gracia a mi alrededor, y que toda intención malévola, toda palabra cargada de veneno, todo acto de hostilidad urdido en las sombras por mi enemigo, quede instantáneamente quebrado, silenciado y reducido a cenizas antes de que pueda siquiera rozarme. Que la noche eterna con la que sueña cubrirme se disipe ante la aurora radiante de la protección divina que tú me alcanzas, y que el sufrimiento perpetuo que maquina para mi existencia se convierta en el eco hueco y perpetuo de su propia frustración al ver cómo su maldad es desarmada y cómo la bendición de Dios florece en mi vida a pesar de sus ataques. Crux sacra sit mihi lux, non draco sit mihi dux. Que la Santa Cruz sea mi luz, que el demonio no sea mi guía, que esta luz divina, San Benito, ciegue los ojos de mi enemigo para que no pueda ver cómo hacerme daño, que esta luz potente disipe las tinieblas que él o ella intentan proyectar sobre mí,
sobre mi familia, sobre mi trabajo, sobre mi paz. Vade, retro Satana, nunquam, suade, mihi vana. Retírate, Satanás, no me aconsejes vanidades. Oh San Benito, por este poder exorcístico que reside en tu santa medalla y en tu oración, aleja de mi enemigo toda inspiración maligna, que sus planes perversos se vuelvan vanos, que sus maquinaciones se deshagan como el humo en el viento, que la maldad que concibe en su corazón se vuelva contra la misma oscuridad que la inspira, pero no para su perdición eterna, Señor, sino para que reconozca el poder de tu mano y la futilidad de su camino. Sunt mala, quae libas, ipse venena vivas. Es malo lo que me ofreces. Bebe tú mismo tu veneno. San Benito, poderoso intercesor, haz que todo mal que mi enemigo desee para mí, toda palabra de maldición, todo acto de brujería o hechicería, toda intención destructiva, se neutralice completamente, que ese veneno espiritual que intenta administrarme no encuentre entrada en mi alma, protegida por la sangre preciosa de Cristo y tu valiosa intercesión. Que su propia maldad le sea un cáliz amargo, no como castigo infligido por mí, sino como consecuencia inevitable de sus actos ante la justicia divina, para que quizás en esa amargura pueda vislumbrar la necesidad de conversión. Por tu intercesión, San Benito glorioso, que la luz de Cristo disipe sus tinieblas y su maldad sea confundida. Poderoso San Benito, escudo invencible, en la batalla espiritual, invoco tu fuerza y tu santa intercesión con fervorosa alma. Que la gloriosa luz de la Santa Cruz, faro inextinguible en la más densa tempestad, descienda ahora con poder inigualable para cegar toda mirada cargada de envidia o malicia que busque mi perdición, para disolver como niebla al sol toda sombra de conjuro, trampa o calumnia que mi enemigo proyecte insidiosamente sobre mi camino. Que sus maquinaciones y designios perversos, nacidos de la oscuridad del corazón y del rencor profundo, se enreden y se anulen en su propia confusión y caos. Que su malicia viperina se estrelle impotente contra el muro inquebrantable de tu protección divina y la gracia de Dios. Que la noche, sin estrellas, que anhela imponer sobre mi vida, sea, en cambio, la noche oscura de sus propios planes frustrados y deshechos, y que el sufrimiento perpetuo que busca infligirme se transforme en la impotencia perpetua y el silencio definitivo de su maldad ante la majestad y la justicia del Altísimo. Oh, San Benito, terror de los demonios y refugio seguro de los afligidos, por la autoridad que te fue conferida desde el cielo y por la señal victoriosa de la Santa Cruz, te imploro que intervengas con tu poder avasallador. Levanta un cerco impenetrable de oración y gracia a mi alrededor, y que toda intención malévola, toda palabra cargada de veneno,
todo acto de hostilidad urdido en las sombras por mi enemigo quede instantáneamente quebrado, silenciado y reducido a cenizas antes de que pueda siquiera rozarme. Que la noche eterna, con la que sueña cubrirme, se disipe ante la aurora radiante de la protección divina que tú me alcanzas, y que el sufrimiento perpetuo que maquina para mi existencia se convierta en el eco hueco y perpetuo de su propia frustración al ver cómo su maldad es desarmada y cómo la bendición de Dios florece en mi vida a pesar de sus ataques. Oh Señor Jesús, tú que eres el camino, la verdad y la vida, tú que dijiste, pedid y se os dará, buscad y hallaréis, llamad y se os abrirá. Acudo a ti con humildad y confianza. Te pido que pongas una barrera infranqueable entre mi enemigo y yo, un muro de protección divina que ninguna fuerza maligna pueda traspasar. Cúbreme con tu manto sagrado, protégeme bajo tus alas, como la gallina protege a sus polluelos. Que el arcángel San Miguel, príncipe de la milicia celestial, con su espada flamígera, defienda mi causa y confunda a mis adversarios. Que San Rafael, medicina de Dios, sane las heridas que sus ataques me hayan podido infligir, tanto en el cuerpo como en el alma. Que San Gabriel, mensajero de las buenas nuevas, me traiga palabras de consuelo y fortaleza. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Oh Virgen Santísima, Madre de Misericordia, refugio de los pecadores y consuelo de los afligidos, a ti también acudo en esta necesidad. Intercede ante tu divino Hijo por mí. Pídele que no permita que la maldad de mi enemigo triunfe, que la noche eterna que desea para mí se convierta en la noche de su propia ceguera espiritual. Si persiste en su mal camino, una oscuridad donde sus planes no puedan prosperar, donde su influencia dañina quede anulada. Que el sufrimiento perpetuo que anhela para mi vida sea en cambio la perpetua frustración de sus intentos por dañarme, un constante recordatorio de que contra el poder de Dios y la intercesión de San Benito, nada puede su malicia. Por tu intercesión, San Benito glorioso, que la luz de Cristo disipe sus tinieblas y su maldad sea confundida. Poderoso San Benito, escudo invencible en la batalla espiritual, invoco tu fuerza y tu santa intercesión con fervorosa alma. Que la gloriosa luz de la Santa Cruz, faro inextinguible en la más densa tempestad, descienda ahora con poder inigualable para cegar toda mirada cargada de envidia o malicia que busque mi perdición, para disolver como niebla al sol toda sombra de conjuro,
trampa o calumnia que mi enemigo proyecte insidiosamente sobre mi camino. Que sus maquinaciones y designios perversos, nacidos de la oscuridad del corazón y del rencor profundo, se enreden y se anulen en su propia confusión y caos. Que su malicia viperina se estrelle impotente contra el muro inquebrantable de tu protección divina y la gracia de Dios. Que la noche, sin estrellas, que anhela imponer sobre mi vida, sea, en cambio, la noche oscura de sus propios planes frustrados y deshechos, y que el sufrimiento perpetuo que busca infligirme se transforme en la impotencia perpetua y el silencio definitivo de su maldad ante la majestad y la justicia del Altísimo. Oh, San Benito, terror de los demonios y refugio seguro de los afligidos, por la autoridad que te fue conferida desde el cielo y por la señal victoriosa de la Santa Cruz, te imploro que intervengas con tu poder avasallador. Levanta un cerco impenetrable de oración y gracia a mi alrededor, y que toda intención malévola, toda palabra cargada de veneno, todo acto de hostilidad urdido en las sombras por mi enemigo, quede instantáneamente quebrado, silenciado y reducido a cenizas antes de que pueda siquiera rozarme. Que la noche eterna con la que sueña cubrirme se disipe ante la aurora radiante de la protección divina que tú me alcanzas, y que el sufrimiento perpetuo que maquina para mi existencia se convierta en el eco hueco y perpetuo de su propia frustración al ver cómo su maldad es desarmada y cómo la bendición de Dios florece en mi vida a pesar de sus ataques. Señor, tú que escrutas los corazones y las mentes, siembra en el corazón de mi enemigo una semilla de arrepentimiento. No permitas que su alma se pierda eternamente en la oscuridad del rencor y la maldad. Aunque sus acciones me causen dolor y busquen mi sufrimiento, yo recuerdo tus palabras, Señor Jesús. Amad a vuestros enemigos, haced bien a los que os odian, bendecid a los que os maldicen, orad por los que os calumnian. Es difícil, Señor, humanamente difícil. Por eso necesito tu gracia y la fuerza que viene de lo alto. Te pido, pues, no su condenación, sino la neutralización absoluta y definitiva de su capacidad para hacerme daño, y, si es tu voluntad, su conversión. Que toda energía negativa enviada hacia mí sea devuelta a la tierra, neutralizada y transformada en bien. Que todo lazo kármico negativo sea cortado por la espada del Espíritu Santo. Que toda puerta abierta a la influencia maligna a través de esta enemistad sea sellada por la sangre de Cristo. Oh, glorioso San Benito, tú que preferiste retirarte al desierto antes que convivir con la maldad, pero que volviste para guiar a otros y combatir al enemigo espiritual. Enséñame a tener la fortaleza para resistir, la sabiduría para discernir y la caridad para no caer en el mismo odio que Cato.
Que la cruz del Señor sea mi defensa, que su diestra me sostenga, que sus ángeles me rodeen, que la fe sea mi escudo, la esperanza mi yelmo y la caridad mi coraza. Que mi enemigo, al intentar lanzarme a una noche eterna, se encuentre cegado por la luz de Cristo que me protege, que al desearme sufrimiento perpetuo, vea como la alegría del Señor es mi fortaleza, y cómo sus intentos de dañarme se convierten en escalones para mi crecimiento espiritual y mi acercamiento a Dios. Que sus caminos se vuelvan resbaladizos y oscuros cuando intente perseguirme. Que el ángel del Señor lo acose no por venganza, sino para detener su avance en el mal. Que la trampa que ha escondido para mí lo atrape a él en su propia confusión y frustración, para que comprenda que hay un Dios en los cielos que defiende al justo y deshace los planes del impío. Poderoso San Benito, escudo invencible en la batalla espiritual, invoco tu fuerza y tu santa intercesión con fervorosa alma. Que la gloriosa luz de la Santa Cruz, faro inextinguible en la más densa tempestad, descienda ahora con poder inigualable para cegar toda mirada cargada de envidia o malicia que busque mi perdición, para disolver como niebla al sol toda sombra de conjuro, trampa o calumnia que mi enemigo proyecte insidiosamente sobre mi camino. Que sus maquinaciones y designios perversos, nacidos de la oscuridad del corazón y del rencor profundo, se enreden y se anulen en su propia confusión y caos. Que su malicia viperina se estrelle impotente contra el muro inquebrantable de tu protección divina y la gracia de Dios. Que la noche, sin estrellas, que anhela imponer sobre mi vida, sea, en cambio, la noche oscura de sus propios planes frustrados y deshechos, y que el sufrimiento perpetuo que busca infligirme se transforme en la impotencia perpetua y el silencio definitivo de su maldad ante la majestad y la justicia del Altísimo. Oh, San Benito, terror de los demonios y refugio seguro de los afligidos, por la autoridad que te fue conferida desde el cielo y por la señal victoriosa de la Santa Cruz, te imploro que intervengas con tu poder avasallador. Levanta un cerco impenetrable de oración y gracia a mi alrededor, y que toda intención malévola, toda palabra cargada de veneno, todo acto de hostilidad urdido en las sombras por mi enemigo, quede instantáneamente quebrado, silenciado y reducido a cenizas antes de que pueda siquiera rozarme. Que la noche eterna con la que sueña cubrirme se disipe ante la aurora radiante de la protección divina que tú me alcanzas, y que el sufrimiento perpetuo que maquina para mi existencia se convierta en el eco hueco y perpetuo de su propia frustración al ver cómo su maldad es desarmada y cómo la bendición de Dios florece en mi vida a pesar de sus ataques. Creo en Dios, Padre Todopoderoso,
Creador del cielo y de la tierra. Creo en Jesucristo, su único Hijo, nuestro Señor, que fue concebido por obra y gracia del Espíritu Santo, nació de Santa María Virgen, padeció bajo el poder de Poncio Pilato, fue crucificado, muerto y sepultado, descendió a los infiernos. Al tercer día resucitó de entre los muertos, subió a los cielos y está sentado a la derecha de Dios, Padre Todopoderoso. Desde allí ha de venir a juzgar a vivos y muertos. Creo en el Espíritu Santo, la Santa Iglesia Católica, la comunión de los santos, el perdón de los pecados, la resurrección de la carne y la vida eterna. Amén. Con esta fe, oh Dios mío, y bajo la protección de San Benito Abad, declaro que ninguna arma forjada contra mí prosperará. Declaro que toda lengua que se levante contra mí en juicio será confundida. Declaro que la luz de Cristo en mi vida es más fuerte que cualquier oscuridad que mi enemigo quiera imponerme. Por tu intercesión, San Benito glorioso, que la luz de Cristo disipe sus tinieblas y su maldad sea confundida. Que así como el cuervo sacó de tu alcance el pan envenenado, oh San Benito, así sean apartados de mi vida todos los planes ocultos y venenosos de mi enemigo. Que así como resististe las tentaciones en la cueva, me des la fuerza para resistir la provocación, la calumnia y el desánimo. Confío en ti, Señor. En tus manos encomiendo mi causa. En tu justicia espero. En tu misericordia me refugio. Y en la poderosa intercesión de San Benito encuentro un escudo fuerte y un auxilio seguro. Que la paz de Cristo, que sobrepasa todo entendimiento, guarde mi corazón y mis pensamientos. Que la bendición de Dios Todopoderoso, Padre, Hijo y Espíritu Santo, descienda sobre mí y permanezca siempre. Amén. Gracias por acompañarnos en esta poderosa oración en vuestro canal, Grupo de Oraciones a San Benito. Esta oración está inspirada en la profunda fe y las prácticas de oración que San Benito mismo utilizaba para combatir el mal y protegerse de las acechanzas del enemigo. Con esta oración, rezada con fe y devoción, tened la certeza de que conseguiréis la petición de protección y justicia divina que anhela vuestro corazón frente a aquellos que os desean mal. Hemos rezado juntos y seguiremos rezando. Ahora, escribid en los comentarios la frase Crux Sacra, sit mihi lux, non draco sit mihi dax, como señal de vuestra fe y unión en esta plegaria. Y escribid también vuestras peticiones personales para que toda esta comunidad rece por ellas y la fuerza de nuestra oración unida llegue al cielo. Suscribíos al canal para no perderos ninguna oración. Dad me gusta a este video si esta oración ha resonado en vuestro corazón. Y compartid esta oración con vuestros seres queridos y en vuestras redes, para que juntos creemos una inmensa cadena de oración bajo la protección de San Benito. Que
La bendición de Dios y la intercesión de San Benito os acompañen siempre.